KSA Inglong po Hamran Regional Pen HS Asarlang ke togduna to aphan kolom ke joy pen kiron dun Nizangkar Banglong KSA Inglong po Hamran Regional Committee Pen HS Student Tumpreng Center long ke tanga tumphan an hirjumi pajerdun lason siraju intai hin pen HS Asarlang ke togduna to aphan an aki joy pen kolom stamipi pajerdun lason siraju inti pen ferang ke thing no pachini pon lake kadu kabe HS Asarlang ke to akorde injira to aphan an thang na da kera babe det pustame kolom misisi pajir ponlu anutina korte injira tum postami HS Asarlang along mesen pen kachipon dunchi apan si hirjumi pajir dunlu lapen HS Asarlang ki unduna korte injira to apan stami KSA Inglong po hin pen nong ipi pajir mate karjipona sai sitame deng ponji pusi than pachini pon sat gaw pen digonto terang nangge palya birta Malong News man same nalo kadom pajir lo kadom pini ani dak nili tum kolom nai ron nang ko thegala lo pini KSA Hamran Regional Committee pen nili tum andar long ke do dak ngai chetong don sabjang branch do president do lapen nili tum long ko pai ke me khiruni pen president bisa me nili tum long ngai chetong don do nasi pini ani nili tum dak kolom ke ron don nang ko thegala pulo non owe kimi mate laga charli mi tum han amsu se aning ki rum don ji aphan sin nili tum long ke mate la non exam ke chenglong anju se aning ki rum don aning pa thedi aphan sin nili tum la kolom mi cc vet pusa nili tum KSA Hamran Regional Committee la pen nili tum andalong ke klema branch men nili tum chera brin men selang nili tum aning pa thedi kolom mi cc pusa nili tum aning pang sam do la son thi nak tum aning kan bang la puson asai deng pon la puson doma lalo ke dam tang aning kan sitame deng pon bom lo sinon ke bang jilang pusa me ansu se nili tum la student mate ka charli somar dum ansu se aning ki rum pon thuji phani nili tum ansu se la son ang deng pon thulang piniani bangke HS tum hanchor 12 ke lasi 16 bangke HSLC tumhan pusitame ala tumta exam cheng pola selang ni tumhan pusam ni litum son thak thak si ansu se naka charli hin ka phrang duni phan aning kirung dun phana la soni pusam ni tum SAVs mate isi gift ni litum karbi lo charli song pe ni litum puthot pipa jir dun thuji la penali tum malang litum hanjong si labang so satlang undun det pen aphit nali tum kupine kar chuponji la puson anang ning ke hangdo mala puson lalo ke dam tang ning kanan pusam ni litum la mesen mate mi add mi phone pen la so sadlang HS pen chenglok HSLC sadlang pen chenglok ki un kapre sadlang same ki un man samni tum deng ponbom archu ponbom la si la ke deng ponang ko althema kar bilo charli song ko khai mo yar bung ko tang te mate student association putang det ke kacharli tum ahin kacharli anat kaunsu se pa phrang thui phan kalang li tum ning kirung pon phani li tum kai kita klem pon bom di la pen klem pon bom la nangli tum labang so satlang nang lelia ko nangli tum coaching lo puson stami pipon doma nangli tum pen nili tumbang lalo coaching punon mat ke dak nili tumbang bangai coaching bang awe lagi ahok cetan dak bimu same non e frank ke bang jilang same ansu se nili tum jakong orang che pherang pon pen nili tum coaching center same nili tum bi pon ji pu chi sek chedang pon dolo nali tum ladak tum preng center longan tong la puson ron ponchot poma mate kapre gadim ta ron pon la puson doma nak tu lapu gali lo nili tumbang ke dak center khiruni center pen chenglok dongka center pen chenglok boithalang so center pen pini dak tum preng center la center flip hop bisa menilitum asia center tin bisa menilitum la branch tin mense claim pon rep deng pon rep nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klarda kabirta